Hello, สวัสดีค่ะ สบายดี, nyob zoo rau nej sawv daws. Hnub no ces kuv los tham zaj dab neeg es tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob teb chaws Amelikas nws muab tuaj. Nws zaj dab neeg ces nws pib li no hais tias, ua ntej kuv yuav pib ces kuv xav kom nej paub hais tias kuv tej kev xav thiab kev tham ces yuav txawv ntawm peb cov poj niam Hmoob es feem coob. Muaj ntau tus ces yuav tsis muaj kev xav es tob npaum li kuv, lossis lawv txoj kev xaiv es mus raws txoj kev txawv ntawm kuv. Kuv yuav los qhia kuv zaj neej neeg txog kuv tus kheej, vim hais tias nws yog ib txoj kev es yuav ua tau rau kuv tso tau kuv txoj kev nyuaj siab es nyuaj plawv. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav ua lub siab ntev es mloog tag nrho kuv zaj neej neeg no. Ob peb xyoos no, thaum kuv hnov tej txheeb ze hais rau kuv, me ntxhais, koj puas tau muaj txiv na? Kuv lub siab ces tsis ntev li. Tej lus nug ntawd ces yeej zoo li ib rab riam uas chob tob tob rau hauv kuv lub siab. Kuv rhuav hnov tej lus nug li ntawd dhau lawm. Kuv txoj kev xav hauv kuv lub nruab siab ces yog qhov uas kuv cheem tsis tau li. Tiag tiag ces kuv yeej xav ua kiag lub qhov muag uas qauj les teb lawv lawm xwb. Tiam sis kuv lam ua lub ntsej muag es nyob luag ntxhi teb lawv zoo zoo kom uas txhob muaj neeg paub txog kuv txoj kev nyuaj siab tob tob uas tsuas yog kuv ib leeg xwb es thiaj li paub. Kuv twb muaj 30 tawm xyoo lawm. Kuv yog ib tug poj niam Hmoob es nyob lub teb chaws Amelikas. Kuv tsis tau yuav txiv lossis muaj me tub me nyuam, thiab kuv yeej tsis xav hais tias yuav xav es nrhiav txiv yuav, vim hais tias nyuaj siab thiab mob hlwb rau kuv dhau lawm. Thaum uas kuv hnov lwm tus tham txog lawv txoj kev sib yuav thiab muaj me nyuam es zoo nkauj zoo nraug, kuv lub siab ces quaj ntsuag, ho lub ntsej muag ces lam luag hnyav es nyob rau sab nraud xwb. Uas yog hais tias kuv txoj kev hlub es nws tseem tsis tau los txog, qhov ntawd ces ua rau kuv nyob es hnyav siab, nyuaj siab kawg nkaus. Qhov tseeb ces kuv tsis tau xav hais tias kuv yuav nyob ib leeg es mus li no. Kuj muaj ntau hmo kuv zaum ib leeg, nyob ib leeg, thiab zaum ntsiag to hauv kuv lub chav pw, ntsia lub teeb es ci ntsa ntsais saum qab nthab, thiab nug kuv tus kheej hais tias, puas yog kuv txoj kev xaiv ua neej no es yuav coj kuv mus rau qhov uas ua rau kuv khuv xim? Txawm yog hais tias muaj ib hnub twg es thaum kuv laus lawm, es kuv puas yuav tig es saib rov qab thiab tu siab rau kuv tus kheej? Kuv yeej xav hais tias thaum kuv muaj li 25 rau 29 lub xyoos, ces kuv yuav ntsib ib tug hluas nraug es tseem ceeb, los yog hais tias muaj ib tug neeg twg es yuav los hlub thiab saib xyuas kuv. Tiam sis qhov tseeb ces kuv txoj kev uas rau siab kawm ntawv thiab ua hauj lwm, ces ua rau kuv tsis muaj lub sij hawm es mus nrhiav kev hlub. Thaum kuv xav txog yav dhau los, tej zaum kuv xav hais tias, puas yog kuv tau ua tej yam yuam kev es dab tsi lawm, es thiaj li coj kuv los rau txoj kev es nyob ib leeg zoo li no? Los yog hais tias tej zaum kuv txoj hmoo es tseem tsis tau los txog xwb? Kuv nco qab es ntau zaus, kuv kuj ua npau suav hais tias muaj ib tug neeg es los tuav kuv tes thaum uas kuv kho siab ntxhov siab tshaj plaws. Kuv yog ib tug poj niam uas peb Meskas hais independent. Kuv lub neej ces muaj laj kam zoo, ruaj khov. Kuv muaj tsev, muaj tsheb, thiab muaj hauj lwm uas pab es kuv them tau txhua yam. Tiam sis tej hmo es thaum kuv rov los tsev, kuv lub siab ces muaj qhov uas kev uas kho siab uas kuv hais tsis tau rau leej twg. Txawm li ntawd los kuv yeej xav kom muaj txij nkawm thiab muaj me nyuam, tiam sis txoj kev uas nrhiav ib tug kom haum siab ces yeej tsis yooj yim li. Lossis ntshe kuv txoj hmoo es tseem nyob rau hauv kev tos. Thaum kuv muaj 20 tawm xyoo ces kuv pom feem coob cov phooj ywg thiab cov txheeb ze ces lawv sib yuav zuj zus. Lawv pib muaj me nyuam, lawv lub neej ces puv npo nrog rau lub suab luag es ntawm cov me nyuam. Kuv kuj tau mus koom ntau ntau lub rooj tshoob, mloog nkauj seev cev, thiab koom nrog rau baby shower uas muaj kev lom zem thiab kev zoo siab kawg nkaus. Txhua zaug kuv mus ces lawv yeej nug kuv hais tias, thaum twg es mam li yog koj thib? Thaum ntawd ces kuv tsuas xav txog kuv txoj kev kawm ntawv, hauj lwm, thiab kev ua lom zem. Kuv ntseeg hais tias kuv tseem hluas thiab tseem zoo nkauj, thiab kuv tseem tshuav sij hawm ntau rau kuv tus kheej. Tiam sis hnub dhau hnub, xyoo dhau xyoo, qhov Qhov kev cia siab ntawd ces kuj pib hloov zuj zus mus. Txhua zaug thaum kuv nrog ib tug hluas nraug twg tham, ces kuv yeej muaj ib yam dab tsi es tsis haum siab. Ib txhia ces xav kev hlub, tab sis tsis muaj kev ruaj khov. Ib txhia ces muaj kev ruaj khov, tab sis ho tsis muaj kev hlub tiag tiag lawm thiab. Kuv yeej tsis xav es lam yuav txiv kom muaj txiv xwb. Kuv ntseeg hais tias kev hlub tiag nws tsis yog ib yam uas yuav yuam tau. Kuv xav txog ib zaj nkauj es Ntxawm Lis hu, yuav xaiv tus zoo li cas. Zaj nkauj ntawd ces nws hu tau zoo thiab raug kiag kuv lub neej es tam sim no. Kuv yeej paub hais tias kuv niam thiab kuv txiv ces xav kom kuv yuav txiv, kom kuv muaj ib lub neej zoo es raws li peb Hmoob txoj kev xav. Nkawd ces yeej tsis yuam, tab sis kuv pom tau hais tias nkawd lub siab ces tseem nyob tos ntsoov hais tias yuav muaj ib hnub twg es kuv yuav los qhia txog xov zoo rau nkawd. Kuv yeej paub hais tias kuv niam ces thov ntuj txhua txhua hmo kom kuv ntsib ib tug neeg zoo, tab sis txoj kev uas ua nkauj ua nraug nyob lub teb chaws Amelikas, nws tsis yooj yim li lub siab xav. Tej zaum txoj kev hlub uas peb xav tau, nws tsis yooj yim es nrhiav nyob rau hauv lub teb chaws no uas txhua tus neeg ces nyias muaj nyias txoj dej num thiab kev npau suav es sib txawv. Cov txiv neej uas muaj kev kawm ntawv siab thiab muaj hauj lwm zoo ua, feem ntau ces lawv twb muaj poj niam me nyuam tag lawm, ho cov uas tseem nyob ib leeg ces muaj ntau yam teeb meem. Los yog hais tias lawv yeej tsis xav yuav poj niam lawm thiab. Feem coob ces yog cov uas lawv yeej tsis saib kev hlub es yuav yog qhov uas tseem ceeb. Vim yog li ntawd ces kuv txoj kev xaiv es thiaj li tsawg zuj zus mus, thiaj li ua rau kuv es nyob los laus li no. Lub sij hawm dhau mus, kuv pib nyuaj siab es txhawj ntau zuj zus. Kuv xav txog hais tias yog kuv tsis muaj txiv thiab muaj me nyuam, ces kuv yuav laus ib leeg es nyob rau hauv ib lub tsev ntsiag to, tsis muaj suab me nyuam khiav, tsis muaj leej twg yuav los hu kuv hu ua niam. Qhov kev xav ntawd ces ua rau kuv nyob nyuaj siab es xav ntau, pw tsis tsaug zog. Kuv ntshai tsam ib hnub twg es thaum kuv tsis muaj lub zog lawm, kuv yuav tsis muaj leej twg yuav los saib xyuas kuv, thiab kuv lub npe ces yuav ploj mus yam li tsis muaj leej twg es yuav nco qab txog. Txawm li ntawd los kuv kuj tseem niaj hnub es txhawb kuv tus kheej lub zog, kom kuv muaj zog es mus ua tau hauj lwm thiab khaws nyiaj es npaj kuv lub neej yav tom ntej. Kuv xav hais tias txawm kuv yuav tsis muaj txiv los kuv yuav tsum ua ib tug poj niam es kom muaj txoj kev uas ywj pheej thiab muaj lub peev xwm es muaj txoj kev zoo siab los ntawm kuv tus kheej. Kuv saib ntau tus poj niam uas lawv tsis muaj txiv es lawv nyob tau kaj siab. Kuv saib lawv los ua kuv tus qauv rau kuv lub neej. Lawv qhia kuv hais tias kev zoo siab ces yog yam uas yus yeej nrhiav tau hauv yus tus kheej lub siab. Hnub no yog leej twg nug kuv hais tias, koj puas tau muaj txiv na? Kuv teb lawv luag ntxhi hais tias kuv tseem tsis tau muaj txiv os. Tiam sis kuv ntxiv hais tias kuv zoo siab rau kuv txoj kev ua neej. Kuv tsis pom hais tias kuv yuav poob qis los yog hais tias kuv xav yuam kev. Qhov kawg nkaus hauv kuv lub neej, qhov tseem ceeb tshaj ces yog kuv txoj kev zoo siab thiab kev ntseeg rau kuv tus kheej. Kuv lub siab ces tseem qheb dav txhua hnub, es zoo li ib lub qhov rooj ci ntsa iab es tos ntsoov rau ib tug tib neeg txhawj xeeb es yuav nkag los. Kuv xav hais tias yuav muaj ib hnub twg es tus tib neeg ntawd nws yuav tsum tshwm sim thaum ib lub sij hawm es kuv tsis nco qab txog, thiab nws wb ces yuav pib taug txoj kev tshiab es mus ua ke. Kuv ntseeg hais tias tej dab neeg uas zoo zoo, nws tsis yog hais tias tsuas muaj nyob rau hauv tej zaj paj huam xwb. Qhov ntawd ces thiaj ua rau kuv tseem muaj kev cia siab hais tias kuv txoj kev hlub es tseem yuav los txog ib hnub twg, thiab thaum ntawd ces kuv yuav npaj txhij es tos txais nws raug rau tag nrho kuv lub siab. Ua tsaug rau nej txhua tus uas tau los saib kuv zaj video no. Yog nej nyiam, thov nias like thiab subscribe rau kuv qhov channel. Tsis txhob hnov qab nias lub tswb kom nej thiaj li tsis plam lwm zaj video tshiab. Mus saib lwm zaj video thiab pab share rau kuv thiab nawb. Sib ntsib dua tom ntej os.